Karbi rong bari malong le ang tan pen ke bang atum ka cerai jia phan kabor i. Lahorijan karbi rong bari malong ang tan pen ke bang ke ceke bi atum long le ka cerai jia phan kabor i. Sonsi ke dam tang surihini ra kreser ke ba singkan pen bang sorong seng pondu. Bonta dungarai ke ceke bi so tum ka phirno pi ke jok ke kim kerang pontang a hema sarnung do anta prithaisi ingu pon lap titi. Halapun Nagaland border pen ke chikoi nora jok kai kita ke ceke bi so tum ke do ana long leta ke parlo pon lap jia phansi ame kibilor titi. Lason se behabe para men ben bang se long le nang ke cerai jia phan bor ipon bomlu. La solong inut bang hinia karbe tum tame ke che so to phana nam pen long le pisi kulat pachi kim jia phan tame hobang tipon pon pusi raya tum pening jipon. Jongsilen and Revenue Department mate Karbiang Long Autonomous Council team Karbiang Long atumpen kelang dun kapang krebian parta RDGP dun daily pute ke ong dung ajasimet Karbiang Long la penagalen akoya dung Karbiang Long along le ke insang asotum ka cerai lab jang ring thedung ko sirada tumpen than pachini du boka jan per Egyptian rong pinang ke paul ya biruta malong news Lahorijan Karbi rong barim mate non four lane jitu lengri Lahorijan bagan along krong plutpen lasu bypass four lane kabonayari dak nilitum 2019 naningkan Karbi rong barim pun nilitum ki sengdo lasu long sinon nilitum karja prong dak lo lasi nilitum pini labangso nanglitum media hoipen Karbiang Long radaphan mate Karbiang Long Autonomous Council phan particularly nilitum akisung ke boyalam kache than kang tung bang lalo je nilitum pini ladak karjap ke nilitum khai farmansi nang karja nilitum 2019 ningkan dak Bukazan MSC constituency andar ke ladak Dimapur penceng lok has surihajan anle Karbia rong i rong dawe apen Karbia don i don tawe Karbia voters inu nat tawe ladak nilitum labangke nanglitum phan mane challenge ta nilitum mari un lapu part ke litum voter ID i pak nat kachi ot permanent settlement Karbi dalong lelo highway pen lapuar e na thuge dak Dimapur Nagaland gate pen has surihajan plute near about 12-13 kilometers do laso dak ke litum marat inut tawe laso kemat hapensi nilitum hadak difu penda do lapen Karbiang Long atok anu penta nilitum cicini fircang bong ke pinangan tum nilitum do apen non mata nilitum along pinangan song klembo matum sitame nilitum long tame do lapen dakar rong asor tum tame do nilitum khai phan pumat hapensi isi bakke nilan bang echilon lede 00 nilan bakke nilitum Karbiang Long ripu set ke ilitum Karbia rong i rong ta avi po anbang nilitum mata cecak no daklo pen chini lor pen claim klidat pulute chok che pusi dak no nilitum karja bom adim bangke hakko penta dak Lahorijan bagan poke 1943 ba 42 la sona akahani ta hai pol dak bagan nang kangni ilitum district mata long lelang wai fisita dak nilitum non ke do bom long bang nilitum rong ke sengi po planning ke en long bangke hakko penta isia nampi la pendak ilitum pusar pisaratum komamane nanane sinon sorejan balibothar penceng lokha nanane hidipi dilai sila dakatum ta kat eta sonla thela bagan nanga khulilo pupen laso bagan authority tum hala so huda manager tum penceng lok ilitum pusar pisar tum hanang plungetlo lasila haya kahani ching thunsi la haya history ching thunsi nelitum tame mek pranglo la pen ke ipopo huts tame hanthukang lok me hekang lok penceng lok labang suaram long ke hakku penta ilituma dimlo po arong man pusi nilitum ta cethan arjudun long la sonta la penang litum mata teglong po dake bagan pura sa rong irong ta veda dake pura rama jo saide lasi non bangke nilitum bikhek koi kachi bohong bangke bagan authority tumpen pini nilitum che bohong nang ko kason lo nilitum la dak 2019-20 alom nilitum dak don troxi cap so se Karbia rong ekdom nilitum ting palok sarlo wai phit sitame te bok terai kece ke bea so tum ilitum Karbia rong dak nang do kokte ilitum ki do sung krung po pu mathapen ting penceng lok ko pima hem kecibi a hormu hortar anta alang litum bang ing hupon jablo la sopen nako wang 2022 ningkanta je council election ta nang le rok lo la so frang nilitum pinemat angke ilitung chichini lo council election blote inu di krong amat dun thu jabli lo masi pula ben nilitum ladak rong ke sengi long ta isia ke derason do lo wa phisa pini bang nilitum mukha mukhi mate chepe proof ason lo bagan authority tumpen la bangke alang litum nang chithana bangke omphuing tipia group
dak bagan long ke ilitum chini ja high court long a case tame do bom lapen council land and revenue department long tame joint secretary under sta a case ta hearing bom ko matong ke haine matong ki rem ne labang ke council sort decide tek thelang woi phi ta towar ke nang krong plut lo ladak towar bang mane bang pupo compensation bang ka amuka pele sigen mane bang pupo ompu pupo ne nat athu long le lase halatu mang ka ji bohong non het pen kalo chi bohong totlu actually bagan namalik wek ke hako ke ili tuma pusar tumlo to ठीक আছে हला ले सियालाम लो सितमे डॉक्यूमेंटेशन अपन बागान का सोलाई बंग हसुद घाटक अटुम जितु अनिमित्र घाटक लापेन को पिपिना घाटक दोलांग लातुमा बांके हनुमान टी कंपनी पुने पिने तुम भान चे जोरटिकांग दलो पेन हला तुम ता इसे एनजीओ भान पिदेरलो लासो एनजीओ लोंग ओमफुइंग टिपि अपिना हला सह रबिन ब्रह्म पिपिने लातुमांग बंग पैसा के पिदन बांके पेले पुलोने को पिलोने लाहाय लातुमांग बंग अलाम निली तुम किपु दुंजी अलाम अवे लगा अलांग तुम पर्सनल मैटर लगा बागान अथॉरिटी का चिट्ठी हला तुम जे नेसी बागान सलाई तमे इली तुम के ठेकलोंग बांके लदाख लाहोरिजाना बागान लोंग Ladak sarita pasta polling station do ladak 6,000 social voters do itu marat I nuta veda dak ilitum han politically socially hamper lo bikhek ko ilitum dak mane ilitum mopenta ilitum chethan lo dak eke karlitang hidinat rong pison sontai nut bukajan MSc andar si kajon mo sorehajan se alangli hem sitame alangli tum bukajan MSc andar do neli si example si pupo alangli tame thekser lo inu da politicians ta alangli ta politics ki thurjia dream alangli bukajan MSc pen lang tikang ha hedela the alangli chini lo remvek po apena deciding factor masi lahorijan long sing more than 7,000 voters do ituma rat inutawe lasi ladake itunge already lahai bensi rembom lo itunge lasi non itum bui bange influx apen lahai tum daga permanent dakali daga adivasi tum dakali daga jitu T tribe puka pula tum dakali ladake ha Bihar UP Bengal ben ke wang Dimapur station long nang sun po train long topola bandi po next arni ke la bagan long la omphu munid lo ne mate pele munid lo ne sta la tuma phan adimak long pek po bhara poisa en pacham po la hai dum sin ningkan si hiniang bong angka voter ID nang apply dun po ration card nang apply dun po son si li tuma district a demography ke nang pahen no dun daklo lasi nelitum piniarni kisunga stage long sido council la tum bhan isiga chuning ri bangke nangli tum tame nelitum nang hang set nang nelo athe non lom ke paper media kai side nangli tum media bas nelitum council land and revenue department bhanta isia request lo je non ilitum CM Dr. Tuliram long hang tang kring hut pine ilitum ang bong kaching ki pache tonra karbia rong I rong ana bang ke pa success dun je phanil tum bor isinang pusin nil tum mathal piniani nil tum ahok lo koma bang ne stame bang bagan authority pen polo hem hum photrok dun nil tum chor etlo sida nil tum niko anlo nanga protect dun Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta